Aitäh, muljetavaldav, et saalis on veel inimesi. Väga pikk päev. Ma ei solvu, kui keegi otsustab varem lahkuda. Minu ettekanne sisaldab komponente kõikidest erinevatest ettekannetest, mida täna juba kuulsite ja ma väidan ka midagi, mida minu meelest ei ole täna mainitud või vähemalt mitte piisavalt rõhutud. Ma räägin karistava lähenemise ja kahjude vähendamise lähenemise vahelisest konfliktist ja ma räägin nende poliitikatest, aga mina leian, et kui me ei kuula narkootikumide tarvitajate lugusid, siis me ei mõista ka narkopoliitika mõjusid. Ma ei väida, et kasutajatel peaks olema veto õigus või et nemad määraksid, milline on uimasti poliitika, vaid me peaksime endale meelde tuletama, et kui me ei sukeldu nende reaalsusesse, nende maailma, kui me ei ürita mõista uimastite tarvitamist, siis see jääb meie jaoks väga võõraks ja meil on väga raske neid aidata. Aga algatuseks räägiksin veidi uimasti poliitikast ja eriti just Skandinaavia poliitikast. Põhjamaade vahel on suuri erinevusi, näiteks Taani on ajalooliselt kõige liberaalsem ja Rootsi on pühendunud visioonile, kus saavutatakse narkootikumide vaba ühiskond, aga sarnasus on ikkagi rohkem kui erinevusi. Hilja aegu Skandinaavia kriminoloogia uuringute nõukogu avaldas raporti ja üks peamisi järeldusi oli, et põhjamaade lähenemine narkopoliitikale on väga skisofreeniline vastandina terviklikule Portugali poliitikale ja Šveitsi poliitikale. Šveitsi poliitikat ma väga hästi ei tunne, aga see tundub terviklikum. Põhjamaade ja teiste riikide poliitikas see on puudu ja sellel on mitmeid ajaloolisi põhjuseid. Põhjamaadel on pikad mõõdukuse traditsioonid ja nad on skeptilised kõikide uimastite suhtes. Tugev uimastite vastane kultuur ja üks repressiivsemaid lähenemisi ebaseaduslikele uimastitele. Ja see on paradoks, sellepärast, et samas puudub selline karistuslik lähenemine. Üleüldiselt karistuste määr on madal, aga narko õigusrikkumised on erand. Norras näiteks on vangistatud sest kolmandik vangis just uimastitega seonduvate õigusrikkumite tõttu. Ja maksimum karistus on 21 aastat, mis on Euroopa kõige kõrgem narkokuritegude eest. Ja viimased 30 aastat on tegelikult üha rohkem uuritud narkokuritegusid, eriti sellised väiksemaid rikkumisi. Ja see on mingil moel seotud ka suurenenud uimastite tarvitamisega 90. aastate keskel ja lõpupoole, kuid sellegi poolest ei ole siin otses seost. Peale aastat 2000 on Norras ebaseaduslike uimasteid vähem tarvitatud. Samal ajal kui see karistav lähenemine põhjamaade uimastite skeptisism on seotud ka, käib käsi käes sellega, et seistakse haavatavate inimeste eest. Näiteks arenguabi eelarved on maailmahed suurimad ja tuntud on nad heaolu riigi loomise poolest. Nii kui tegemist on töötusega või haigusega või kas või laste kasvatamisega või eakusega, siis võtab grupp vastutuse indiviidi eest. Ja ühiskond võtab vastutuse ka inimeste ees, kellel on narkoprobleem. Seda ei seata küsimuse alla. Me peame aitma marginaliseeritud uimastitarvitajaid.
ja lisaks on ka tugev poliitiline surve aidata neid. Kui tegeletakse uimasti sõltuvusega, võrreldes siis üldisema uimastite tarvitamisega, on domineeriv lähenemine just kahju vähendamine. Aastakümneid oli see psühosotsiaalne ravi, mis keskendus psühoteraapiale ja sotsiaalsele ning kutsukoolitusele. Viimase 10 aasta jooksul on järgjärgult see asendatud erinevate opioidi asendusravivormidega, näiteks nagu metadoon või buprenorfiinid, Subutex või Suboxone. Ja see on üks mitmest erinevast kahju vähendamise strateegiast ja see on üks olulisemaid heaolu lähenemistest narkoprobleemile. Põhjamaades Norras näiteks on 7-9000 süstivat heroiinitarvitajat, neid võib ka rohkem olla. Neil on 7000 inimest, kes on asendusraviprogrammidega liitunud. Neile antakse ka kõrgemaid toose kui teistes Euroopa riikides ja süsteemselt soovitatakse neil programmist mitte lahkuda. Põhjamaade lähenemine uimasti probleemidele on selline tugev karistav lähenemine kombineerituna kahjude vähendamise lähenemisega meditsiinilises paradigmas. Nii et sõltuvusel on meditsiiniline lahendus. Seda kirjeldas Pekka Hakkarainen koos Soome kolleegidega kui kaherööpmeline poliitika. See kaherööpmeline poliitika kombineerib seda, mida David Garland kirjeldab kui adaptiivne ja mitteadaptiivne sotsiaalne reaktsioon kuritegevusele. Nii et kombineeritakse repressioone, et õigustada tugevat riiki ja kombineeritakse seda üsna ebarealistlike eesmärkidega. Ja siin on mitmed paradokse. Üks küsimus on, kas politsei võib arreteerida inimesi, kui neil on uimasteid nende avalike süstimisruumide läheduses. Ja kuna vaadatakse üha enam sõltuvust kui haigust, siis miks neid karistada? Aga iseenesest see ei pea olema paradoks. Kahjude vähendamine ja karistavad meetmed ei pea oma vahel olema vastanduvad. Aga minu meelest on siin teatud pinge sees. Nagu me kuulsime ka Taani näitel, et on väga erinevad valitsusasutused ja organisatsioonid, mille ideoloogia erineb ja eesmärgid erinevad samuti. Kaherööpmelise poliitika paradoksi näeme just suhtumises erinevatesse narkootilistesse ainetesse, nii et metadooni asendusravi on vägagi aksepteeritu, aga kanepi legaliseerimine on olnud poliitiliselt võimatu isegi Taanis. Ja seda paradoksi on võimalik mõista vaid narkootikumi tarbivate inimeste valguses, nii et marginaliseeritud narkomaanid sobituvad sellesse haavatava ohvri kategooriasse, keda põhjamaine heaolu ühiskond tahab aidata. Süstivad narkomaanid näiteks. Kanep, LSD, ekstasi ja MDMA tarvitajad. Neid nähakse kui sellised pühapäeva tarvitajad. Nad kontrollivad oma tarvitamist ja selle vastuolu puritaanliku põhjamaise skeptilisusega. Nagu me nägime Michael Shineri ja teiste töös, siis heaolu ühiskonna kombineerimine represseeriva narkopoliitikaga esineb mitmedes riikides. See on võimalik, kuna selles piirkonnas on pikaajaline sotsiaalse kontrolli traditsioon. Kahju vähendamise poliitikad ei tulene liberaalsest ja neoliberaalsest ideoloogiast ja see ei käi käsi käes legaliseerimise ja dekriminaliseerimisega. Motivatsiooniks on hoopis selline sotsiaalse lähenduste pakkumine probleemidele paternalistlikus heaolu ühiskonnas. Nii, sotsiaalne kontroll muudab sellise
vastuolulise poliitika legitiimseks. Poliitikates on erinevaid eetilisi põhimõtteid. Tihti peale me näeme siin poliitilist võitlust. Kui siin mingi ühine pind on, siis seda on raske märgata. Uuringutes me tihti peale näeme rohkem vastuolusid. Poliitikad tuginevad statistikal, kui nad hindavad mõjusid, aga sellega on probleeme. On vähe juhtumeid ja on ka kombineeritud muutujad, nii et väga raske on mõjusid mõõta, et millised on uimastite tarvitamise trendid seoses uimasti poliitikatega. Me ei tea, kas on otsesed seosed või on lihtsalt kokkusattumus. Narkotrendid on peamiselt kultuurilised, mitte poliitikast tulenevad. Nagu Brendan Hughes ütles, siis sanktsioonid ei mõjuta kanepi tarbimist Euroopas. Ja Portugalis, kus muudeti narkopoliitikat märkimisväärselt, siis uimastite tarbimise trendes ei muutnud eriti ja seda trendi me näeme ka mitmetes teistes Euroopa riikides, kes on oma õigusruumi muutnud ja seda sama me nägime ka USA crack kokaiini epideemia puhul ja ekstasi levimuse puhul Euroopas. Väga raske on selgitada neid trende seoses poliitika muutmisega. Ja kuna me ei tea poliitika muutmise mõju, siis ei ole ka loogikat nendes repressiivsetes ja kahjuvähendamise mudelides. Need kaks erinevat poliitikat või lähenemist või poliitilist seisukohta usuvad seosesse poliitika ja praktika vahel. Kas eesmärgiks on karistada või vähendada kahju, siis eeldatakse, et individid lõpetavad uimastite tarvitamise, kui neid õigesti motiveerida. Aga poliitikad ei mõjuta otseselt uimastite tarvitamist. Need poliitikad kõigepealt integreeritakse sellise narkomaanide maailmaruumi ja siis alles tuleb reaktsioon. Seal on omad subkultuurid lihtsustatult selleks, et narkopoliitikatel oleks mingi mõju, siis narkomaanid peavad neist teadma ja see peab tunduma neile asjakohane oluline. Me oleme sellest täna juba rääkinud. Kui inimesed ei tea, et poliitikad on muudetud, siis ei järgne mingit muudatus. Isegi kui nad teavad, kui nad ei tunneta, et seal on mingi otsene mõju nende elule, siis nad ei reageeri, nad ei muuda oma käitumist. Sa võid seda poliitikat muuta nii palju kui tahad. Tulemus on null. Nii et me peame uurima narkomaanide maailma ja etnograafia ja narratiivuuringud on väga olulise tähtsusega siin kohal. Narratiivne kriminoloogia põhineb narratiivuuringutel psühholoogias, sotsioloogias ja sotsiolingvistikas ja peamine huvi on uurida, kuidas lood motiveerivad ja kuidas need inspireerivad hoidumist tarvitamisest. Terrorismi ja vägivalda ja maksupettusi kõiki on läbi selle prisma uuritud ja lood aitavad meil rohkem inimesi motiveerida kui mingid karistused ja mina usun, et narratiivsed uuringud aitavad meil ka mõista nii uimastite tarvitamist kui uimasti poliitikat. Üks näide. Uimasti tarvitamine saab tihti peale jõudu sellest, et seda nähakse kui midagi vastandliku ja hävitavat. Sellega ei tegele ei karistav ega kahju vähendav ideoloogia. Me oleme aastate jooksul kogunud palju uimastite tarvitamise lugusid ja see vastandlikus ja hävituse element on olnud silmatorkavad. Tihti peale näiteks kanepi tarvitamine on mässuvorm. Noored hakkavad hashishit suitsetama, teha midagi vastanduvad, ebaseaduslikku
ja tahtsid olla osa transgressiivsest kanepi subkultuurist. Hiljem see stiimul muutus, aga alguses oli kanepi mitoloogia väga oluline nende jaoks. Küsisime ühelt kanepi tarvitajate rühmalt, miks nad seda kasutavad ja nad vastasid väga entusiastlikult, et kanep teeb rõõmsaks ja õnnelikuks. Mulle ei meeldi tegelikult see tunne, mida tekitab alkohol, häš teeb palju rahulikumaks ja kanepi laks teeb meeled teravamaks ja stimuleerib loovaid mõtteid ja on veidi spirituaalne. Nii et inimesi tõmbavad uimastit füüsiliste mõjude tõttu, aga siin on vaja ka kultuurilis konteksti ja väikeseid subvõrgustike, allvõrgustike. Ja inimestele meeldivad uimastit ka subkultuuride tõttu. See ei ole ainult füüsiline mõju, vaid ka selle kultuuri sümboolne meeldivus, mis seondub selle uimastiga. Ja kanepi kultuuri lugusid oleme uurinud veelgi. Paljud arvavad, et see lihtsalt taim, see on vägivalla vastane. Tihti peale võrreldakse seda alkoholiga või isegi vastandatakse alkoholile. Ja seotub ka reggae kultuuriga või nüüd hip-hopiga. Väga oluline on mõista, mis tõmbab uimastite poole. Piirid peavoolu inimeste ja väärtustega olid samuti olulised nende jaoks. Me küsisime ühelt kanepi tarvitajalt, et kas iga päev võib kanepit tarvitada ja ta vastas. Ei, ma arvan, et see ei ole õige. See võib mõjutada mu ambitsioone, nii et ma ei saavutaks samu eesmärke, mida siis, kui ma ei suitsetaks. See mõjutab mu tervet elu, on ju. Ja küsimus muidugi on selles, et kas see on see probleem? Kas see on probleem, kui ma olen rõõmus, kutt, kõnnin ringi naeratus näol ja ma ei ole ambitsioonikas maakler? Nii et inimestele meeldib see kultuur, aga neile meeldib ka see identiteet, mida uimastid pakuvad. Need identiteedid erinevad vastavalt uimastile. Kanepi puhul on see identiteet selline lõõgastunud olek, lõõgastunud inimene, kes ei võta kõike nirmus tõsiselt, kes ei ürita karjääri redelil ronida ja keskendub hoopis teistele asjadele. Ja see on ka selline põnev mõte, et mina ei ole mingi peavoolu inimene. Isegi kui sa oled tavaline üliõpilane ja natukene suitsetad, siis sa oled ikkagi natukene mässumeelne ja õigustad seda, et sa ei ole täpselt samasugune nagu kõik teised. Teiste uimastite puhul on põnev see, et siin nähakse kui kurikaela või kurjategijat. See on üks põhjus, miks inimesi uimastid tõmbavad. Nii et kõikide uimastite kasutajaid meelitavad lood. Näiteks amfetamiin on populaarne sellepärast, et lood räägivad, et siis sa saad rohkem tööd teha ja rohkem pidutseda. Heroiin on ohtlik. Inimesed tahavad ronida kõige kõrgem mäeotsa ja proovida kõige huvitavamat, põnevamat ja ohtlikumat uimastit, kui sa suudad kontrollida ohtliku narkootikumi, siis sa oled kõva tegija. Ja kõige ohtlikum uimasti on võib-olla ka kõige parem, nii et julge hundi rinda rasvane tüüpi mõtlemine. Nii et selles mõttes lood, kultuur, sümbolid, annavad uimasti kogemustele tähenduse. Uimastitel on füüsiline mõju, aga ülejäänus on see kogemus juurutatud teatud subkultuuri. Teks kanepi mõju nähakse erinevalt vastavalt kontekstile, kus seda kasutatakse. Üks naine, keda me intureerisime, rääkis oma väga probleemses amfetamiini tarvitamisest ja
see oli selline lugu, mida me tihti peale kuuleme ametiasutuste suust üritades inimesi hoiatada uimastite tarvitamise eest, aga tema järeldus oli hoopis teissugune. Tema ütles, et mul ei ole mingi probleeme ebaseaduslike uimastitega. Ma ei saa aru, miks me peame tõmbama hea ja halva vahele piiri, mis on hävitav, võib olla ka positiivne, sest see aitab sul milleski läbi murda või midagi maha lammutada. Ja see näitab, et see hirmutav retoorika, katse hirmutada inimesi, võivad tegelikult hoopiski tekitada rohkem huvi uimastite vastu. Nii et see võib olla selline enese hävituslik püüe või et võib-olla ma õpin selles kohutavas kogemuses midagi, ma lammutan midagi maha, et ehitada midagi uut. See on selline piiride kompamine, nagu ralli sõit, langevarju hüpped, see põnevus, mis kaasneb ohuga. Paljud traditsioonilised ühiskonnad on rikkad rituaalide pärimuslugude poolest, mis viivad sind kontakti mustade jõududega. Näiteks Sierra Leones noored mehed peavad minema metsa, et džinniga silmitsi seista Skandinaavi folklooris tuleb kohtuda trollidega. Inuiidi lugudes on maagilised olendid, kes lapsi varastavad. Ja ka kristluses on ju kiusatusele vastuseismine. Uimastite tarvitamisel võib olla sarnane funksioon, et sa mitte ei väldi ohtu, vaid sa üritad sellega rinda pista. See on nagu saatana kummardamisega, et sa seisad hirmuga silmitsi. The emphasis on rõhuasetus sellele, et kahju vähendamise puhul on kasutamine turvaline, näiteks süstimistoad või karistava lähenemise kulude suurendamine ei haara seda hädavajaliku aspekti narkokasutuses. Ikka suuremas ilmaliikus ühiskonnas on ebaseaduslike narkootikumide kasutamine üks väheseid võimalusi rännata pimedale poolele. Teiselt poolt välja tulemine suurema mõistmisega on üks võimalus. Et mõista ebaseaduslike narkootikumide rolli ühiskonnas, mis domineerivad ratsionaalseid indiviide, seda tuleb kombineerida sellega, mida me võime mõista freudiliku surmasoovi all. Neid motivatsioone võib mõistavaid etnograafiat kasutades ja jõudes narkosubkultuurideni. Narkomaailm on täielik, kus on terve hulk planeerimata tulemusid. See suur musturg, mida Richard Hammersley mainis, suure ulatuslik vangistus, teiste karistusmeetmete kahju ning puhtuse tasemes ebakindlus on mõned üksikud näited. Me kõik teame selle karistava mõju kahjusid. Olles uurinud etnograafiliselt Oslo tänavakauplejaid, siis ma võin avastada seda, millist respekti nad teenivad. See on suur must turg, mis eskaleerib seda protsessi. Nagu üks somaali põgenik, kellega ma kohtusin ja kes müüs tänaval narkootikume, ütles, ma olen siin, mul on siin mitu põhjust. Siin olemine tähendab siis seda, et ta on tänavakaupleja. Kõigepealt mul ei ole raha, teiseks. Ma olen praktiliselt ei keegi, sest mul ei ole kodakondsust, mul ei ole oma riideid, mul ei ole kohta, kuhu ma võiks minna, ma ei saa tööd. Mul ei ole midagi, nada, null. Null on norrakeelne sõna. Ma olen ei keegi. Valitsus lihtsalt jättis mind maha. Samas kui põgenike olukord on äärmuslik ja ali,
ei ole ka mitte tagasi saadetav, siis see oli eriti tõsine juhtum. Siis taolised mehanismid töötavad väga paljude narkootikumide ja narkomaanide ja mõõdukasutajate puhul. Valdav enamuse puhul. Nad koolis kukkusid läbi, neil on problemaatiline peretaust ja nii edasi. Neil on öeldud terve elu, et nad ei kõlba millekski. Ja mingil aja hetkel tekib neil seos mingisugune... Meil on ka peresuhe narkoturul ja näevad nad kohta. Nad lähevad areeni, kus nad saavad olla edukad või millestki head olla. Saada staatust ja võimu, mis tuleb narkootikumide müügist. Isegi keskklassini või ja suhelda kõrgema klassi inimestega. See suur musturg on üks planeerimata tagajärg narkootikumide maailmas. Me ei tahtnud seda, me ei planeerinud seda, see ei ole põhjus, miks me narkootikumide kasutamist karistame. Teine planeerimata tagajärg on plahvatavalt kasvanud vangide arv. Hiljutine uuring, mis me tegime, need, kes on pikalt vanglas, ei ole stereotüübid või ratsionaalsed ärile suunatud suured kalad, mida seadusandlus arvates peaks seal olema. Selle asemel olid nad jõuliselt marginaliseeritud narkomaanid. Üks kokaiini kauplemise või salakaubandusega vahele jäänud naine kirjutas oma taustast nii. Ma olin lastekaitse hoolduse laps, me planeerisime põgeneda, me kavatsesime vihalajate täiskasvanuid ja jamadesse sattuda, see oli nii lõbus ja nii läks see päris tükk aega, sest ma kohtusin ikka rohkem ja rohkem noorte inimestega, kes olid väga keerulistest taustadest, kus vanemad olid kas narkomaanid või surnud. Eks see pikk narkootikumidega seotud lause puudutas kokaiini salakaubandust, sellepärast, et tal oli lihtsalt endal väga suur narkoprobleem ja mingil hetkel oli tal nii suured rahamured, et ta pidi tegema, mida ütlesid ta laenuandjad ja kahjuks oli see narkootikumidega kauplemine. Ja see sama peab paika paljude süüdimõistetud suurkauplejatega. Nad on narkomaanid, kellele on probleeme võlaga ja nad kasutavad salakaubandus selleks, et võlga ära maksta. See ei ole põhjus, miks meil on need pikad vanglakaristused. Et panna inimesed vanglasse 10 aastaks, et nende elu ära rikkuda. Me tegelikult tahame kätte saada suured kalad, need ratsionaalsed, kes palju raha teenivad. Aga nemad ei ole need, kes tänasel päeval vanglas istuvad. Lõpuks on karistussüsteemil väga suur kahju tekitav mõju nendele narkootikumidele, mida müüakse tänaval. Need on need asjad, mida unustavad ära poliitikud ja mainstreami meedia, kui nad räägivad narkootikumidest. Samal ajal kahju vähendamise probleem ja asendusravil on samuti planeerimata tagajärjed. Ja kuigi enamik narkouurijaid on ilusti ära maininud karistussüsteemi puudused, on karistus vähendamise praktikate tekitatud kahju selline, millest tahetakse üle vaadata või vähendada. Subuteks ja metadoon, mida antakse vanglas, see jagatakse teiste vangidega ja tegeldakse salakaubandusega. Üks vangla heroini kasutaja, kellega me tegime intervju, selgitas ära, kuidas nad seda subuteksi tableti võib jagada 2. Patsient saab oma poole ja sellest talle piisab. Kõrged toosid põhjamaades, teine pool jagatakse 4 ja sellest piisab 4 ülejäänud vangile päris rahuliku pärastlõuna tekitamiseks, kui nad ei ole ise heroini sõltlased. Kahju vähendamise probleemid on samuti olulised. Metadoon, buprenorfiin, neid kasutatakse ebaseaduslikult, kaubeldakse nendega tänavalt vähemalt Norras, on see nii, Norrat teama kõige paremini. Ainult õige vähe vähenevad letaalsed üledoosid, kuigi öeldakse, et see on surmade arv on vähenenud.
nad ei vähenevad teatud tüpogrammi surmad, aga mitte kogu populatsiooni surmad. Sotsiaalsete probleemide medikaliseerimine ja tekib ka ohvrimentaliteedi loomine. Need narkootikumid on kõige olulisematest ebaseaduslikest narkootikumideks, mida kasutavad vangid. Ja kuigi vanglates püütakse tõsised kasutajad tegelikult detoksi peale panna, siis OMD ravimid on integreeritud osa tänava narkokaubandusest. On antud teada nende ebaseaduslikust kasutamist. Metadooniga seotud surmade hulk on märkimisväärselt kasvanud. Enamik nendest on inimesed, kes ei ole enam ja rohkem kui 60 inimest sureb iga aastal metadooni üledoosi kaudu. Nii vanglas kui tänaval kasutavad praegu oma opiaatide kasutamise karjääri OMD ravimitega. Võib-olla sellepärast, et neid peetakse vähem riskantseteks, need on nagu ja võib-olla, et sellepärast nad tunduvad autoriteetsemad, kuna meditsiinisüsteem neid välja kirjutab. Ja kuigi OMD ravi seostatakse väiksema surevuse ja kuritegevusega, on surmavate üledooside hulk siiski väga vähe vähenenud. Kvantitatiivsed uuringud ja biomeditsiinilised uuringud on olulised, aga probleem on nüüd selles, et kuigi neid uuringuid on nüüd tuhandeid, on vaid mõnengad üksikad kvalitatiivsed uuringud asendusraviprogrammidele. Etnograafiline ja narratiiv uuringud on olulised selleks, et mõista, millised on peidetumad probleemid taolistel kahjuvähendamise poliitikutel, mis juhtub siis, kui nad lahkuvad haiglates, millega nad tegelevad ülejäänud osa 24 tunnisest peast. Meil on vaja aru saada peidetumatest probleemidest. Metadoon ja Subutex mõeldi selleks, et parandada narkomaanide elukvaliteeti ja parandada nende enesest lugupidamist. Meie väga varased kvalitatiivsed uuringud viitavad, et neid tihti vaadatakse neile ülevalt alla teiste narkomaanide poolt. Ehk seda mõju neil ei ole. Selle asemel, et vaidlustada opiaati kasutajate negatiivsed stigmat, see pigem suurendab seda. Üks amfetamiini kasutaja ütles näiteks, et mõned nendest, ehk siis vangla populatsioon, mõned siin on metadoonist nii pilves, et nad istuvad elutoas magades või kukuvad näoli pudru sisse. See on väga erinev pilt võrreldes sellega, mida esitavad meile poliitikud ja kasutajate organisatsioonid. Kus te näete neid väga värskeid populatsioone, igasugused inimesed, kõikides vanustes, kes kõik näevad väga terved välja. Aga see ei ole see lugu, mille me jõuame, kui me räägime narkootikumide kasutajatega. See on teine pilt. Ühest kasutajaorganisatsioonist. Ma arvan, et me vajame kvalitatiivseid etnograafilisi uuringuid selleks, et tasakaalustada neid imidžeid, neid pilte. Nii ei lähe, kui sa hakkad kasutama asendusravi või hakkad kasutama metadooni isegi, kui sulle sellist pilti maalitakse. Kui valitsusagentuurid räägivad kahjude vähendamise aparatuurist, mehanismist. Nii ei ole ja on vaja aru saada enam selles, kuidas asjad päriselt töötavad. Selle asemel, et anda uut positiivset identiteeti, nii nagu need ametlikud pildid lubavad, et etnograafilised uuringud viitavad sellele, et OMD narkootikumid võivad kinnitada pigem seda lootusetut olukorda, milles opiaatide kasutajad on. Siin on ka subkultuuriline mütoloogia või see ime, et seisakse silmitsi riskide ja ohtudega. Neil on väga vähe pakkuda identiteedi mõttes, mis tugevdaks nende enese usaldust või enesest lugupidamist. Ohvriidentiteedi loomine ja säilitamine on üleüldiselt probleem sotsiaalhoolekande
lähenemisele, lähenemisele narkoprobleemile. Kui see on koos kombineeritud selle rolliga, et meditsiinilises paradigmas võttes on inimene haige, siis taolise ohvri identiteet muutub isegi turgevam. Ratsionaal on aga selline, et narkootikumide kasutamine on meditsiiniline probleem, millel on meditsiiniline lahendus. Reaalsuses on aga narkosõltuvus keeruline probleem, kus on sotsiaalsed, majanduslikud, psühholoogilised ja kultuurilised faktorid. Metadoon ja Subutex võivad ravida väga väikest osane sellest elanikkonnast. Aga võib-olla kahjuks on nad odavamad kui traditsiooniline ravi ja seda võib kõrgelt kasutada selleks, et tuua probleemi lahendamise illusiooni. See medikaliseerimine, mida me näeme kaasaegses kahjuvähendamise poliitikas, levib teiste ainete peale. Meditsiinilise marihuana liikumine, seal kasutatakse kanepit ikka rohkem ja rohkem meditsiinilistel põhjustel Euroopas. Meditsiiniline retoorika on levinud gruppidele, mis kasutasid seda narkootikumi pühapäeva kasutajatena. Üks kanepi kasutaja, kellega me rääkisime, selgitas, miks ta niimoodi seda suitsetas. Mul on defektne CB1 retseptor. Ta ei saada signaale rakkudele. Kannabinoide on 60-70 erinevat. Mõned aidavad taolise defekti puhul, mõned on head posttraumaatilise stressist tunnetumi puhul. Nad aitavad häid mälestusi meelde tuletada ja kustutada ära halbu mälestusi. Keha toodab taolisi aineid ise, aga minu keha toodab neid liiga vähe ja ma pean neid väljast sisse tooma. See on üsna erinev lugu aine kasutamise suhtes kui see, kui tahetakse lihtsalt pilve saada, selleks, et lõdvestuda ja lustida. Sellist taastumislugu võib muuta, kui narkokasutamine ei ole enam lõbus. See haiguse lugu teisest küljest. Haiguse lugu tegelikult näitab, et loobumine ei ole ei atraktiivne ega võimalik. Sa ei saa lihtsalt õpetada rohu võtmist, kui sa haige oled. See näitab, kui oluline on narkootikumide võtmise tõlgendamine. Küsimus ei ole mitte lihtsalt mingites lugudes, vaid ta tõepoolest mõjutab väga jõuliselt seda, kas inimesed loobuvad või mitte. Kui sa suitsetad sellepärast, et see on lustiline ja sa lihtsalt tahad lõbutseda, siis see viitab ka sellele, et loobumine on kerge. Kui te suitsetate aga sellepärast, et te olete haige ja teil on kõik need haigused, siis miks te peaksite oma ravimi võtmisest loobuma? Ja sama loogikat võib kasutada metadooni puhul ja Subutexi puhul ja nii edasi ja nii edasi. Kokkuvõttes. Ma püüdsin temast säärida pinged kahjude vähendamise ja karistusliku lähenemise vahel narkootikumide kasutamisele Põhjamaades. Viitasin mõnedele planeerimatutele tulemustele mõlema poliitika puhul. Narkovaldkonnas me oleme olnud edukalt maininud, toonud välja selle, mis ei tööta. Ma arvan, et on oluline, et me rakendame ka seda lähenemist ka poliitikatele, mille suhtes me poolehoidu tunneme. Me peaksime näiteks uurima, millised on kaasajaks ja kahjude vähendamise planeerimata tagajärjed. See ei tähenda, et me peaksime lõpetama kahjude vähendamist, aga me võib-olla peaksime tegema seda natuke teist moodi. Me peaksime näiteks uurima seda, millised on plaanimatud tagajärjed. Kõige tähtsam on see, et me peaksime problemaatiliseks muutuma kogu asendusravi sotsiaalsete probleemide meditsiiniliseks muutumise. Järgmine samm peaks olema tuua välja sellised narkopoliitikad, mis töötavad. Nii karistuslik kui kahjude vähendamise lähenemine eeldavad, et poliitikad rakendatakse konkreetselt narkomaanide seas. Neid peetakse ratsionaalseteks tegelasteks, kes tegelikult vastavad poliitilistele, reageerivad poliitilistele muutustele. Aga nagu ma täna olen väitnud, kuni me uurime kultuurilist maailma narkootikumide kasutamise puhul, on keeruline teada, mis kuivõrd relevantsed ja mõjukad on poliitilised muutused. Ma usun, et etnograafiline töö ja narratiivne lähenemine koos statistikaga aitab meil sellest keerulisemast pildist paremini aru saada. Meid peaks siin kaasama mitte ainult tavalisi kahtlusaluseid, nagu näiteks kanepit, amfetamiine, heroiini ja MDMA-d,
ja sünteetilisi aineid. Me peaksime uurima ka juriidilisi ja legaalsed ja illegaalsed riigi narkootikumide kasutamist, nagu näiteks metadooni ja subuteksi puhul. Me peaksime aru saama kasutajate perspektiivist, me ei tohiks seda kopeerida, ei tohiks seda ära keelata, laska neil dikteerida poliitikat. Me peaksime sellesse maailma sisse saama, et mõista, miks inimesed kasutavad narkootikume, miks see on nii põnev, nii atraktiivne, miks see on nii tähendusrikas. Ja samuti mõista tihti vastuolulist ja olematuid narkopoliitika mõjusid. Suur aitäh jälle selle eest, et te mind kutsusite. Aitäh, et te selle ettekande jooksul ära ei läinud ja olete siin, kui kell on peaaegu 5 saamas. Aitäh! Small prize. Thank you. Thank you. Something for your domestic herbarium. Perfect.